Dongkachingthu HS School along Fresher Meet kepadopon. Dongkachingthu HS School along penang 2022 aningkan HS first angdeng along men kachethapdun mi atum aphan kangthum karne amei mate Fresher Meet kepadopon. Pini Chiti niphai 19 arni Dongkachingthu HS School along Fresher Meet kepadopon along aluhi aman pen kachetongdun KAAC EM Richard Tokbi, KAAC Chairman Raju Tisso, Longmirjeng College along Principal KSA Denta Ghat aro amaiphu lapen chunbang lapen Dongkachingthu HS School along Principal pen chenglok staff do-an atum chetongdun. Staff do-an atum chetongdun. Labangso amei along Dongkachingthu HS School along kachepangthurdunji aphan boys common room, girls common room lapen library along furniture heihui kenangsot lang pusi Dongkachingthu HS School Principal pen KAAC EM Richard Tokbi arideng pinpur alo pajirdun. News Desk, News 24x7. Dongkachingthu Higher Secondary School atum pen neliphan Chief Guest asam nangthanlo. Pen dak school kedo HSLC, 45% something, 46% longlo HSLC. Pen higher secondary non freshers ke penang do 100, 101. So student atum kedo si ningthelo laso school ke campus ta mesen, lapen teaching staff ta nongkok ke dolang ka, kave sitame neliphan thekan pen ke neliphan ta memorandum nangpidun do, ne study lapen ne secretary atum pensi teaching work pen ke thekan akam kepachunji aphansi ne bor-i. Pini dolang lake, neli rure te vele itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pensi awareness campaign kick off lo lapen launch lo lapen laso aphi an ke neli sudden visit, school visit bomlo lapen block wise lapen itum education a team atum dambomlo. Jate je kosonsi reformation aphan keklem pon thekji ma. Lapen ningthelo, netum a vision do, netum a mission do 2025, within 5 years angbong itum something change will come up. Te sir, nangli Korkanthi area nangke visit pen la education awareness aputhak kosonsi result longponlo? Ne visit lo, dak angbong pen. Penang an school visit lo, non teachers atum akam cheklem awareness dotanglo. Rong atok atok anu along sitame non education aputhak alam pen monit atum chethantanglo. Lapen school, student organization atum, especially alangtum nangcherapdunlo, KSA pen chenglok, ASU, AAPSU pen chenglok atum nangcherapdun pen ajok school visit lo, then education system lo rong along nangtum media atum anta nangcherapdun vek nangpo. So education pen patangte itum aphrang unpo. Thank you, sir. Okay, thank you.